Деле доьхур ду вай. Деле догӀа доьхур ду вай, йокъалла хӀоьттина вай аьлла, уьш берриш хьан арабаьхна хьан вогӀуш, оцу зиндаган бен гина-кх оцунна. Оцу бена юкъахь цхьа зиндага Деле кхойкхуш, Деле доӀа деш цхьа зиндага хезна цунна. Сулайман-пайхамара оцу зиндаган, оцу олхазаран, оцу акхаройн мотт кхетабеш хилла иза. Оцу зиндаго олуш хезна-кх оцу Сулайман-пайхамарна: «АллахӀумма, хӀай везан Дела, хьо хууш ву-кх, хьо хууш ву-кх, хӀай везан Дела, хӀокху дуьненан кийра цхьа къинош бахьана долуш ший бай ахь бала ца босса бай хьуна хаа-кх, я АллахӀ. И тоба а дина оцу къиношна дохко ваьлча бай и бала хьо хьалаайбеш воций хьо хууш ву-кх, я АллахӀ. Я АллахӀ, тхо ахь кхоьллина хьан халкъ дара-кх, Адам тӀаьхьенах болуш болчу наха летош хилла долуш долу къинош бахьана долуша тхо хӀаллак ма дехьа», бохуша, и зиндага Деле кхойкхуш хезна-кх оцунна. И зиндага а Делах кхоьруш, вай летош хилла долуш долу къинош бахьана долуш Дала шайна Ӏазап даларна кхоьруша, Деле кхайкхина уьш, вай тӀехь там болуш ду-кх оцу Деле кхайкха а, Делах кхера а.